ricos trajes payeses dan corporeidad al simbolismo de la sardana, que en su introducción imita el jubiloso canto del gallo. En su primera parte sombría representa la negrura de la noche. Yigitler şıbırkı bilen suqqanlar da başka yigit ayak bilen tutup almakçı bulgan anı. Şu hareketten gitken tıpırda okşun deydi. Şulay.